Este es un perro. Repite conmigo. Perro. Este es el sonido que hace un perro. Los perros tienen una nariz mágica. Pueden oler cosas que están muy, muy lejos. Mueven su colita como un abanico cuando están muy felices de verte. Este es un gato. Repite conmigo. Gato. Este es el sonido que hace un gato. Los gatos son súper saltarines. Pueden saltar muy alto, como si tuvieran resortes. Tienen bigotes largos que los ayudan a saber si caben por un huequito. Esta es una vaca. Repite conmigo. Vaca. Este es el sonido que hace una vaca. A las vacas les encanta comer pasto todo el día. Es su comida favorita. Tienen manchas en su cuerpo que son diferentes en cada vaca, como tus dibujos. Este es un gallo. Repite conmigo. Gallo. Este es el sonido que hace un gallo. El gallo es el despertador de la granja. Le avisa a todos que ya salió el sol. Tienen una cresta roja en la cabeza que parece una corona de rey. Esta es una oveja. Repite conmigo. Oveja. Este es el sonido que hace una oveja. Su lana es muy suave y calentita. Parece que llevan puesto un abrigo de algodón. A las ovejas les gusta caminar siempre juntas con sus amigas, como en el cole. Este es un pato. Repite conmigo. Pato. Este es el sonido que hace un pato. Los patos tienen pies de paleta que los ayudan a nadar muy rápido en el agua. Sus plumas nunca se mojan. El agua resbala por su espalda como en un tobogán. Este es un león. Repite conmigo. León. Este es el sonido que hace un león. El león tiene una melena de pelo muy grande y despeinada alrededor de su cara. Cuando bosteza, abre la boca muy, muy grande, pero es solo un bostezo. Este es un elefante. Repite conmigo. Elefante. Este es el sonido que hace un elefante. Su trompa es como una mano. Con ella pueden beber agua y dar abrazos. Tienen orejas gigantes que mueven para hacerse aire cuando tienen calor. Este es un mono. Repite conmigo. Mono. Este es el sonido que hace un mono. A los monos les encanta colgarse de las ramas usando su cola como si fuera una mano.
Son muy traviesos y les gusta hacer caras divertidas, como tú. Este es un reloj. Repite conmigo. ¿Reloj? Este es el sonido que hace un reloj. El reloj tiene dos manitos que se mueven sin parar para decirnos qué hora es. Siempre hace un sonido rítmico. Tic-tac, tic-tac. Parece que está bailando. Esta es una campana. Repite conmigo. Campana. Este es el sonido que hace una campana. La campana tiene una lengüita de metal adentro que se mueve para hacer música. Su sonido es muy alegre. ¡Ding dong! ¡Parece que nos está saludando! Este es un teléfono. Repite conmigo. Teléfono. Este es el sonido que hace un teléfono. El teléfono es como un puente mágico. Nos ayuda a darle besitos a los abuelos aunque estén lejos. Antes tenían cables largos que parecían colitas de ratón, ¿te imaginas? Este es un piano. Repite conmigo. Piano. Este es el sonido que hace un piano. El piano tiene muchas teclas blancas y negras que parecen una sonrisa gigante. Es un instrumento de cosquillas. Sus notas saltan como burbujas en el aire. Este es un tambor. Repite conmigo. Tambor. Este es el sonido que hace un tambor. El tambor tiene una barriguita redonda y si la golpeas suave, hace un sonido muy fuerte. ¡Pum, pum! El tambor marca el ritmo de tus pies cuando quieres marchar. Esta es una guitarra. Repite conmigo. Guitarra. Este es el sonido que hace una guitarra. La guitarra tiene cuerdas que parecen pelitos largos y cuando los tocas empiezan a cantar. Tiene una pancita de madera con un agujero redondo en el medio para guardar el sonido. Este es un coche. Repite conmigo. Coche. Este es el sonido que hace un coche. Los coches tienen ojos brillantes que se llaman faros y nos ayudan a ver el camino de noche. Tienen 4 rueditas redondas que giran y giran como tus juguetes. Este es un tren. Repite conmigo. Tren. Este es el sonido que hace un tren. El tren es muy, muy largo y lleva muchos vagones agarraditos de la mano. Hacen un camino de humo blanco. Parece que el tren va haciendo nubes mientras corre. Este es un avión. Repite conmigo. Avión.
Este es el sonido que hace un avión. El avión tiene alas gigantes como los pájaros, pero son de metal y muy fuertes. Le gusta dormir en casas especiales muy grandes que se llaman hangares. Esta es la lluvia. Repite conmigo. Lluvia. Este es el sonido que hace la lluvia. Las gotitas de lluvia bailan en el suelo y hacen ploc ploc cuando caen en tu paraguas. A la lluvia le encanta hacer charcos. Son como pequeñas piscinas para tus botas de agua. Este es un pájaro. Repite conmigo. Pájaro. Este es el sonido que hace un pájaro. Los pájaros usan sus picos para darse besitos y para construir sus casitas de ramitas. Duermen en nidos que son como camitas de paja muy suaves y calentitas. Este es un cerdo. Repite conmigo. Cerdo. Este es el sonido que hace un cerdo. Los cerditos tienen una nariz rosada que parece un botón redondo con dos agujeritos. Les encanta jugar en el lodo. Es como si se pusieran un traje de chocolate. Este es un caballo. Repite conmigo. Caballo. Este es el sonido que hace un caballo. Los caballos tienen zapatos de metal que se llaman herraduras y suenan cloc cloc. Su pelo largo en el cuello se llama crin y parece un peinado muy elegante. Este es un pollito. Repite conmigo. Pollito. Este es el sonido que hace un pollito. Son tan pequeñitos y amarillos que parecen bolitas de algodón que caminan. Cuando nacen, rompen el cascarón con su piquito como si abrieran un regalo. Esta es una rana. Repite conmigo. Rana. Este es el sonido que hace una rana. Las ranas tienen patas de resorte. Pueden saltar muy alto para alcanzar las nubes. Tienen una lengua muy larga y pegajosa para atrapar mosquitos en un segundo. Esta es una serpiente. Repite conmigo. Serpiente. Este es el sonido que hace una serpiente. Las serpientes no tienen patitas, así que abrazan el suelo para poder caminar. Sacan su lengüita bífida para saludarte. Parece una cinta que baila. Este es un búho. Repite conmigo. Búho. Este es el sonido que hace un búho. El búho es el guardián de la noche. Tiene ojos grandes como linternas para verlo todo.
Puede girar su cabecita casi completa. Parece un truco de magia. Este es un delfín. Repite conmigo. Delfín. Este es el sonido que hace un delfín. Los delfines son muy juguetones y les encanta saltar sobre las olas para saludarte. Hablan haciendo ruiditos de risa bajo el agua. Siempre están felices. Esta es una ballena. Repite conmigo. Ballena. Este es el sonido que hace una ballena. La ballena es gigante. Su cola es más grande que tu cama y su chorro de agua parece una fuente. Canta canciones muy largas y profundas para que sus amigas la escuchen de lejos. Esta es una puerta. Repite conmigo. Puerta. Este es el sonido que hace una puerta. La puerta tiene un ombligo redondo que se llama pomo y sirve para abrirla. Le encanta que toquen a su casa. Hace toc toc para avisar que llegó alguien. Esta es una llave. Repite conmigo. Llave. Este es el sonido que hace una llave. Las llaves son como varitas mágicas. Con un ruidito de metal abren tesoros. Siempre van juntitas en un aro que se llama llavero. Parece que se dan la mano. Este es un martillo. Repite conmigo. Martillo. Este es el sonido que hace un martillo. El martillo es muy fuerte. Ayuda a que los clavos entren en la madera como si fueran hormiguitas. Su cabeza es de metal y suena tac, tac, tac cuando trabaja en la construcción. Esta es una trompeta. Repite conmigo. Trompeta. Este es el sonido que hace una trompeta. La trompeta tiene una boca dorada y brillante por donde sale música muy alegre. Hay que soplar muy fuerte. Es como si estuvieras inflando un globo gigante. Estas son unas maracas. Repite conmigo. Maracas. Este es el sonido que hacen las maracas. Parecen paletas de dulce, pero por dentro tienen semillas que bailan cuando las mueves. Chac, chac, chac. Si las sacudes rápido, parecen una lluvia de piedritas. Este es un xilófono. Repite conmigo. Xilófono. Este es el sonido que hace un xilófono. Tiene tablitas de colores como un arco iris. Cada color suena diferente. ¡Qué divertido! Usas unos palitos de madera para tocarlo. Parece que estás saltando sobre las teclas. Este es un barco. Repite conmigo. Barco.
Este es el sonido que hace un barco. El barco es una casa que flota sobre el agua y saluda a los peces con su sirena. Tiene un timón redondo como un volante. Así decide hacia dónde quiere navegar. Esta es una bicicleta. Repite conmigo. Bicicleta. Este es el sonido que hace una bicicleta. La bicicleta tiene un timbre que hace rin rin para avisar que vas pasando. Sus pedales son como escalones mágicos que hacen que las ruedas giren y giren. Este es un burro. Repite conmigo. Burro. Este es el sonido que hace un burro. El burro tiene orejas muy largas y tiesas que parecen dos antenas de televisión. Es muy trabajador y puede cargar canastas pesadas por caminos de piedra. Este es un pavo. Repite conmigo. Pavo. Este es el sonido que hace un pavo. El pavo abre su cola como si fuera un abanico de plumas gigantes y muy colorido. Cuando camina, mueve su cabecita de un lado a otro y dice ¡glo, glo, glo! Esta es una alarma. Repite conmigo. Alarma. Este es el sonido que hace una alarma. La alarma es un reloj gritón que nos dice ¡arriba, arriba, que ya salió el sol! Sus numeritos brillan en la oscuridad para que los veas por la noche. Esta es una flauta. Repite conmigo. Flauta. Este es el sonido que hace una flauta. La flauta es un palito con agujeros. Si los tapas con tus dedos, la música cambia. Su sonido es muy finito y dulce. Parece el canto de un pajarito pequeño. Esta es una motocicleta. Repite conmigo. Motocicleta. Este es el sonido que hace una motocicleta. La moto tiene solo 2 ruedas y corre muy rápido. Parece que va volando bajito. El conductor lleva un casco redondo que parece una pecera para proteger su cabeza. Este es un helicóptero. Repite conmigo. Helicóptero. Este es el sonido que hace un helicóptero. El helicóptero tiene una hélice arriba que gira tan rápido que parece un ventilador gigante. Puede quedarse quieto en el aire. Es como un pajarito de metal que nos mira desde arriba. Esta es una ambulancia. Repite conmigo. Ambulancia. Este es el sonido que hace una ambulancia. La ambulancia tiene una luz que da vueltas y dice: ¡abran paso, que voy a ayudar! Sus sirenas suenan muy fuerte.
¡Ua, ua! Avisando que un doctor va en camino. Esta es una abeja. Repite conmigo. ¡Abeja! Este es el sonido que hace una abeja. La abeja es una pequeña bailarina amarilla y negra que visita las flores para buscar dulce. Hace un ruidito constante, ¡bis!, como si tuviera un motorcito en sus alas. Este es un estornudo. Repite conmigo. Estornudo. Este es el sonido de un estornudo. ¡Achís! El estornudo es como una explosión de aire que sale por tu nariz muy rápido. Tu cuerpo cierra los ojitos solito cuando estornudas. ¡Es un reflejo mágico! Estos son aplausos. Repite conmigo. Aplausos. Este es el sonido de los aplausos. Chocar tus manos hace música. Clap, clap. Es la forma de decir, ¡lo hiciste genial! Tus manos están felices. Cuanto más rápido las choques, más fuerte será el aplauso. Esta es una risa. Repite conmigo. Risa. Este es el sonido de una risa. La risa es el sonido más feliz. Hace que tu barriguita salte y que tus ojos brillen. Cuando te ríes mucho, contagias a todos tus amigos y a mamá y papá también.